باهي، donc لهنا باش نعملو exercice صغير vite fait. هنا déjà قال لنا الخدمة تتخدم في ال exercice manuel هذا باش نحكيو عليه في اخر ال formation bien sûr. Donc في ال exercice 12، mais احنا باش نلقاو ال correction، donc باش نكملو عليها direct، باش نخدمو ديما ال adaptative mesh. Donc ورانا لهنا ال trajet وين باش نلقاو ال fichier اللي حاجتنا بيه بالضبط. Donc نمشيو نحلوه ومن بعد كيلا donc باش نمشيو ال mesh adaptative analysis basé على ال MDL file وال S file. Donc لهنا باش نحطو 50,000 number element. Donc باش نعملو OK. هو en principe قال انه في ال troisième stage، donc باش يوصل ي converger في ال cycle 50. Donc نبداو نمشيو لل logiciel، ouvrir، donc exercice function 12، نمشيو ل org. Donc لهنا باش نحل MDL هذا وباش نعمل donc bouton droite، ouvrir مرة أخرى، ونحل S file non. به، donc importit ال projet الكل pratiquement. لهنا ال octree bien sûr ما فماش. باش نعمل bouton droite لهنا، donc باش نمشي mesh adaptation analysis، donc don't save، don't save. لهنا c'est bon. Donc لهنا باش نحطو قلنا 50,000، settings، donc باش نخليه لهنا par défaut، نقول OK، OK مرة أخرى، execute immediately. لهنا تو باش يبدا يعمل ال refine donc في les zones، donc في les zones اللي فيهم stress أكثر، فهمتني، وباش يحاول يحسن ال résultat. كيما قلنا باش يحاول يعمل donc trois cycles اللي هي par défaut. Donc voilà ال résultat plus ou moins. Donc هذا stage 1، لهنا عمل refine اكثر، donc basé على ال résultat هذيا. Donc لقى ال résultat هذي، عمل refine اكثر basé على ال résultat هذي، تحصل على ال résultat هذي لهنا. Donc بالنسبه لل adaptative mesh، donc نجمو نعملو ال création تاع ال initial octree كالعاده، donc ونوليو نعملو ال mesh adaptation analysis basé على ال MDL وال oct وال S file، trois files. نجمو donc نبداو احنا déjà عاملين calcul عادي normal، ونوليو donc في الوقت هذاك نعملو execute ونعملو basé على result as initial condition. Donc نجم نجي لهنا نعمل restart adaptative mesh في صورة ما مثلا ال résultat ما convergeتش، donc انا نحب نزيد نعمل ال increase نتاع ال number of element، donc ونزيد des stages اخرين، des cycles اخرين، ونحاول نوصل donc لل état convergence. Donc نجمو نمشيو لل dossier نتاعنا، نلقاو fichier اسمه restart adaptative.hes، donc history، وهذه donc نحلوها على ال préprocesseur restart نتاع ال adaptative mesh نتاعنا. باهي، donc في صورة ما زاد ما لقيناش ال convergence اللي حاجتنا بيه مثلا، donc نجمو ناخذو اخر résultat نتاع adaptative mesh، نعملو لها refine manuellement et par suite نعملو لها donc ال computational mesh donc في ال standard way.